اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم، آل محمد وسلم. الحمد لله والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Цул тӀаьхьа юха тӀаккха мусулманашна догӀий, бохург дийцича, кхузахь доклад деш цхьа йоккха хилийта, цхьа дуй хилла, цхьа йоккха хилийта кечйинера шуна, кхана кӀезиг а йолу, я дукха шо вистхилар бохург дела, цхьа доцца ала йиш яра, Дала сайна кхетам делла, хир ду ас. ТӀаккха хьалха байракх хьахийра ду хьуна, байракх тӀагӀутан юй, схьакъовлуш болу нахе ду хьуна ала, цу нахана я тӀагӀут ца девза, я нохчийн къам ца девза ду хьуна, нагахь санна и тӀагӀутан байракх ю бохуш и белахь. ХӀунда аьлча ду хьуна, тӀаккха тӀагӀутан хӀун ду довза деза, тӀагӀутан деванчунна Ӏибадат деш болу нах хуьлуш йолу байракх ю. Дала нохчийн къам шайн тобанашкахь дуьйна Дала ма бусалба хилла бу, Дела цхьаъ беш хилла бу, муваххьидинаш хилла бу. ТӀаккха и байракх оцу муваххьидинаш хуьлуш хилла йолу байракх, и муваххьидин Дела цхьаъ беш болу нах бу. И Дела цхьаъ вар дӀакхелхина бу, тӀаккха и байракх муваххьидин байракх ю, цхьана шен бу. И муваххьидинаш хьалхалуш и мел ю, и муваххьидин байракх ю. И керстанах хуьлу, нагахь санна тӀаккха тӀагӀутан байракх хилла, тӀаккха керстанийн байракх хилла. Иштта ду цуьнан хьукмат, тӀаккха иза, цунах дерг иштта доцца ала деза. Вуьшта, иза нохчийн къоман юкъахь хилла долу хьал, хӀинца хӀораммо политико шен политический агӀо шен гуш дерг олу, тӀаккха историко шен исторический агӀо гуш дерг олу. ХӀораммо шен хууш долу хӀуманна цӀийнан гуш стаг хьал. Масалан, стаг цомгуш хилча, лоьраш вуьту, иза лоьру ду, цуьнан цхьа диагноз хӀоттайо, я хӀара стаг цомгуш ву олу цунах доций. ТӀаккха нохчийн къомах лаьцна дуккха наха дийца а дуьйцу, вай къомах боцчу наха а дуьйцу, даже вай хьал дуй, иштта хӀара ду церан хьал, вай ду церан хьал, тӀаккха вай хьал а вайн вешан а дика хаа, гӀоле хаа, и ала йиш йолуш, алхьамдулиллахӀ, дешна, дин дойуш а, дуккха хӀинца а доьшуш болуш Ӏелам нах, мегар йолуш а, докторский степень йолуш а нах а бу вай, алхьамдулиллахӀ. Амма дуй хьуна, дуьнен чохь хӀоьттина долу хьолаца, Нохчийчохь хӀоьттина долу хьолаца, оцу гӀазкхаша вай къоман тӀехӀиттина болу нах а дуй хьуна, оцу динца долу дош ца олуш, оцу нехан лага а лаьцна, цу нехан цӀерачеран лага а лаьцна, оцу нехан аьзнаш тахана охьатаьӀна, кхечу къоманашкара аьзнаш хьалдевлла, нохчийн хӀораммо нохчийн хьал дуьйцу. Уьш дуй хьуна жахӀилаш бу, уьш мушрикаш бу, уьш дуй хьуна кафираш бу, уьш националисташ бу, кхин бу, важа бу. Просто-напросто оцу керста наха, гӀазкхаша, цара и вай нохчийн къоман юкъара беш нехан а, Ӏилма долуш болу нехан а дешнаш а, аьзнаш дӀадуьйхна. Цундела ала ву, цхьана шеко яц хӀора къоман юкъахь Мухьаммад умматехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхо поколени хьалха дӀаеллачул тӀаьхьа дӀадоладелла цамгар ю. Оха нохчийн къоман юкъахь чул чӀогӀа яккхий цамгар шу кхидолу бусалба къаьмнаш юкъахь дуй. ТӀаккха и Делаца накъост волуш а, керстаналш а, национализмаш а, любой а вайн къоман тӀехь йолу цамгар, любой а бусалба динан уммат юкъара, къоман юкъахь йолуш ю, кхин чӀогӀа а йолуш дуй. ТӀаккха цундела дуй хьуна, нохчийн къоман юкъахь ю иза, цхьа шеко яц, дерг ду ала деза, доцург дац ала деза. Масалан, Дала аятехь билгал ма даккхара: «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير», аьлла. Шуна муьлхха тӀебогӀуш болу бохам а, аша шаьш куьйгаш шайн деш дерг ду шуна иза, боху Дала. То есть, оцу тафсирехь имам Къуртубис аьлла, шуна муьлхха бохам тӀебалахь, хӀай адамаш, аша шаьш чул хьалха летийна долу къинош тӀедогӀуш ду шуна иза. Я ويعفو عن كثير, амма дукхах долу шун къинош АллахӀа ша гечдина шуна, боху. Мел долу къиношца АллахӀа, и къаьмнаш зуьйш делахьара, и къаьмнаш хӀаллакдеш делахьара, я цхьанна цхьа а къам дуьсур дацара уммате, хӀунда аьлча и боьхалла, и ширка, и куфралла, и ша хӀума муьлхха къоманаш чӀогӀа дершина ду иза. Амма дуй хьуна Дала къемат, ша къинхетам беш, дукха долчунна гечдеш ду. Юха шозлагӀа хаттар тохула, делахь и нохчийн къомо ша шен цхьа хӀаллакдина, Дала тӀебаийтина цхьа Ӏазап ду те хӀара? ТӀаккха вай ца беза те, вай АллахӀ вайн оьгӀазвахар ду те вай? ТӀаккха кхечанхьа Элчано аьлла, Ӏалайхиссалам, АллахӀана цхьа къам дукха дезарчий, АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь зуьйр и къам, хӀокху дуьнен чохь цӀандо и къам, къематдийнахь шена цӀена дуьхьал даьлла. Цхьа саг велахь, цхьа къам делахь, хӀума делахь. ТӀаккха кхечу аятехь Дала аьлла: «ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين». Шу гӀайгӀане ма хилла, шу бохе ма хьийзалаш, шу лакхара ду шу нагахь санна шу шех теша мел ду. Цундела вайна хаа дезарг хӀун ду? Тахана хӀара зер тӀедеана вайна. на самом деле, уьш банкроташ бу, хӀунда аьлча пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалам, банкрот мила ву хаьий шуна аьлла. Я Расулаллах, тхуна юкъахь банкрот, киснахь цхьа а шай доцург ву иза аьлла. ТӀаккха элчано аьлла, Ӏалайхиссалам, шен умматехь банкрот къематдийнахь шортта диканиг нах вогӀур ву иза, амма цхьаьнна гӀийбат дина хир ду цо, цхьаьнна зулам дина хир ду, цхьаьнна тоьхна хир ду цо, цхьаьнгара хьаяьккхина хир ду цо, цхьаьнна цӀий Ӏанийна хир ду цо, хӀора хьакъ воккхуш, хӀора вуй шен хьакъ хьадоккхур ду цуьнга. ТӀаккха оцу нахана дӀадала диканаш доцуш и саг висинчул тӀаьхьа, и юха шен хьакъ хьадаккха веанчо, я АллахӀ, цуьнгара и хьаяьккхина яц шена аьлча, хьайн къинош хьалоцур эр бу АллахӀа. ТӀаккха шен къинош царна цунна тӀекхуьссур ду. Иштта шен диканаш нахана дӀа а делла, и нехан къинош а ца дуьхьал, жоьжахати чу гӀур и ву аьлла банкрот. Цундела вайна хаа деза вай, алхьамдулиллахӀ, вай хьал вон дац шуна, вай АллахӀа тасделла мел ду, АллахӀа дин цӀена вай чӀагӀлуш мел ду. И боху хӀун ду, дац и вон дац, радикализм, наха иштта, цхьа Ӏелам нах дӀа и олуш ду, муьлхха къоман юкъахь, цхьа ши грамм ю цигахь, дуй, цхьа экстремизм ю, вообще цхьа дин ца лело хӀума ду. И вай оцу юкъахь хила дезаш ду вай. И дин юкъара барамца лело дезаш бу. ТӀаккха и дин тахана, баккхийчарна иза кху тӀехь хьабаьхкина баккхийнаш бу вай. Дукха цу нахана ца дойуш долу хӀумаш ду вай. ТӀаккха кегийнаш Ӏамош бу, алхьамдулиллахӀ. Оцу баккхийчара царна а хаьа, дӀакхачо хӀума хӀун ду вайн. И дин, и АллахӀа царна а тӀедиллина дуй царна хаийтар ду. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». АллахӀ Дала адам, жин а шен Ӏибадат дан вайн кхоьллина дац. И воккха саг, и мел чӀогӀа воккха велахь, вай лерам бу цуьнан цхьа а шеко йоцуш. Амма аса АллахӀана хьалха хӀоттавезар волуш ву иза. Цу дийнахь дуьйхьа цуьнан вежарий хир бац, цуьнан кӀентий хир бац, цуьнан бахархой хӀумма а хир дац. АллахӀана хьалха а хӀоьттина, ша дуьнен чохь дӀалелийна долу бусалба динах, Дела цхьаъ варах жоп дала дезар долуш ву иза. ТӀаккха цундела оцу баккхийчаьрга Дала вай иза, и тахана дина, цара вайна хьакховдийна хила дезаш ду, на самом деле, цара вайна кховдийна шайн ницкъ ма кхоччуш. Делахь и вай цаьрга динца долуш долу хӀуманах Дала аша иштта дича бакъахь хир дара, хӀара иштта Къуръан чохь иштта ду, я суннатехь иштта ду аьлчи, оцу наха тӀелаца дезаш ду иза. Аятехь Дала ма-аллара, мегар дац Делах тешаш волу сагана, я зудчунна, АллахӀана, цуьнан элчано цхьа хӀума хӀара иштта хила деза аьлча, цунна харжам хила мегар дац аьлла. Харжам хила йиш яц АллахӀца, элчано аьллачул тӀаьхьа. Амма и дӀаолуш верг АллахӀца, элчано боху, иза а хила везаш ву хууш. Хила везаш вац и доцахь татарина перевод деш, я доцахь кхин дерг деш. Оцо хьан бохуш дерг дуй? Хаза дуй хьуна, бакъвала иштта а ду-кх, иштта хила дезаш ду-кх, оцу къоман юкъа а волуш, оцу къоман тӀехь и хьал муха распространить дан деза хаа а хууш, иштта хила везаш ву иза а дуй? Иштта дуй хьуна, цхьа боккха болх бу хӀара. Тахана цхьана дийнахь хӀокху хьала а гулделла, Делахь иштта хила деза, вуьшта хила деза аьлла, дӀасакъаьстина, нислуш долуш хӀума а дац. Кропотливо хӀу дезаш болх бу-кх хӀара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 13 шарахь дуй хьуна, 13 шарахь, и Дела цхьаъ вар вайн, кхин дуьйцуш хӀума а доцуш, ламаз 10-гӀа шарахь вайн, кхин доьзна а дац, фарз дуй. Оцу 13 шарахь оццул дац, шен къомо дан тӀекхуьуш деш, оццул дуй хьуна, шен дерригаш дӀа а тесна. ТӀаккха хӀара боьха хӀу ю, хӀара сахьир ву бохуш, лелаш волчу къахьаьржачо, цхьа 70 сов иштта дуй хьуна, Делах тешаш саг хилла дуй хьуна. Цо хӀижрат деш хенахь тӀаьхьа ансарш Делах дуй. Цундела иштта цхьа атта хӀума хила йиш йолуш дац, вайн дуй хьуна, даже вай дӀахьош долу хӀуманца хӀокхунна цхьа чаккхе ца кхаъ мега вайн. Делахь вай мел воккха волу дог юха а тӀаккха алуш дерг хӀун ду, уггар хьалха цу АллахӀан дин цӀена дуьстар а дуьсташ, и АллахӀ вайна реза вуьту хьажа а хьош хьуна, хӀунда аьлча муьлхха Ӏамал цу кӀелахь лаьтта ши условие ю, ши бехкам ю АллахӀ Дала къобалъеш, хӀун Ӏамал и делахь, ахь олуш долу зикраллахӀ и делахь, ахь деш долу ламаз и делахь, ахь луш долу сагӀа и делахь, и хӀун ду? Уггар хьалха ихлас ю, цӀена ният хилар. АллахӀан дуьхьа, и цхьанна дуьхьа а доцуш, шозлагӀниг мутабаӀа, Делан элчан суннатехь хилар. Цуьнан некъахь хилар. И ши бехкам кхочуш бац, цхьа хьаллиго цхьа Ӏамал къобал яц АллахӀан гергахь. ТӀаккха массо хӀуманна чаккхе луш верг АллахӀ ву, والعاقبة للمتقين, я АллахӀ Дала и чаккхе Делах тешаш болу нахана луш ю, хӀунда аьлча оцу новкъа тӀехь болу дела. Цундела иштта цхьа общем хилийта цунах кхайкхам бу сан дина. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Вай цхьа а шеко йоцуш, вай бусалба нах, бусалба динца вай. Вай чаккхе тӀаьхье вай хир йоцу вай хууш ду, цу тӀехь ас нийса къахьегча дойла вай. ТӀаккха иштта дуьненахь болу бусалба вежаршна, йижаршна, цигахь болчу бусалба нахана тӀехь латтош таӀзар ду хаза санна, вай къоманна а латтийна, цул даккхий таӀзарш латтийна вай къоманна, амма дуй хьуна, хӀоранна а дуй хьуна, шен лазам, шен олуш тӀехь кицлух вай къуьйсуш волу дог вайн ца го олуш. оцу Москвахь дукхахберш аьркораш вайнах бара цигахь дуй, дукхахберш вовшаш вайнаш бара дуй хьуна, хӀунда аьлча и лазам шен чуьра хаьа царна дуй, оцу стагана орцах ваха иштта дегнаш кӀеда, къинхетаме вай долун дела. Цундела тахана АллахӀе доьху вай, и нах халонгара арабахар доьху вай цу АллахӀе субхьанаху ва таӀала. Царех дуй хьуна, меца верг визвар доьху вай, царех цомгуш верг тавар, царех лахийначун даккхар, царех чохь воллург араваккхар, царех орцах воьдуш верг и орца долуш ца витар, царех доӀа деш верг АллахӀа доӀан жоп луш ца витар, царех байш дисина долу бераш тӀехӀотта саг дан АллахӀа ца витар, и шадерг и царна толам балар, уьш маьрша бахар, и шадерг вай доьхуш ду Дала вай доӀанаш тӀехь. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, церан а йойла, массо а дуьнен чохь долу бусулба нехан а йойла, тахана дуккха а ду бусулба умматаш юкъахь халонаш Сирехь а, Иракехь а, массанхьа а ю уьш дуй. ТӀаккха цу юкъахь дуй хьуна цхьа вочу некъа тӀе арадевлла нах а бу, амма дукха хьолахь хало Ӏовшуш берш цхьа гӀийла мискан нах бу, шайна АллахӀегара дуй хьуна цхьа дика дезаш, цхьа нийсо дезаш арабо. Цундела АллахӀе доьху вай, тхо гӀийла мискан а, ай АллахӀ, хьуна хьан дин дуй хьуна, тхан кхачо дезачу кепара хьан ца кхаьччахь, я тхан и Ӏамо ницкъ ца кхачахь, хьан хьал ду тхуна тӀехӀоьттина, тхо хьолах тхо хьалхадаккха, АллахӀе доьхуш ду вай Дала мукъалахь дуй. Вай